olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büünkü körmemizi, saygılı siiredicilär, biz yazêrız Gagauz Respublikasının 1990-cı, 1995-ci yıllarda öndercisinin Mihail Vasilyeviç Kendigilänın evindä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayırlı olsun sizä, Mihail Vasilyeviç. Çok saa olun, ani kablettiniz bizi büün genä sizin evinizä. Da sanêrım, yazacez büün dä bir meraklı, lääzımnı hem dä faydalı bütünnä gagauz halkına deyni programayı. Nicä bilersiniz, Mihail Vasilyeviç, yaklaşêr kıran ayın 23-ü. Bu bir en büük hem dä önemli data gagauz halkın istoriyasında. Gagauz avtonomiyası bu yıl tamannêêr 29 yaşını. Kazanmaa deyni avtonomiyamızı, nicä bileriz, diildi kolay. Ama şükür Allaha, ani vardılar ölä fikirli adamnar, angıları vakıdında kablettilär pek dooru kararları da avtonomiyamız kazanıldı kansız. Siz dä, Mihail Vasilyeviç, bu insannarın arasındaydınız. Yakın 30 yıl geçti o uzak yıllardan. Söleseniz, sizin yaşamanızda nesoy eri bu data, dekabrın 23-ü, kaplêêr? Buyurunuz. Nu, yıllar geçer. Te şindän sora 29 yıl, nicä Moldova parlamenti kabletti bu kanonu Gagauziya avtonomiya için. Ama açan aklımıza getireriz o yılları, biz duyêrız kendimizi ölä taa genç, nicä şindi bu yıllar, bu günnär, te o olaylar geçer, ne vakıdı biz ozaman geçirdiydik. 23-ün dekabrısınadän biz yaptık bir uzun yolcaaz bu datayadan. Taa 1988-ci yıldan, açan oldu gagauz halkı adına bu klub kültür binasında. Sora te bu halk akıntısı, gagauz halkı 1989-cu yılda da taa 94-cü yıladan biz insannan, biz inteligenţiyanan, onnarın hem ii azaları, kim katıldı te bu tartışmaya avtonomiya için. Bekim biz ozaman uyandıramayaceydık da bekim insanı, ama bu vardı hepsindä. Neçin halklarda var kendi devleti, kendi avtonomiyası var, ama neçin bizdä gagauzlarda yok? Biz ne kazanmadık mı? Biz diiliz mi çalışkan? Ama bizä var nasıl sölemää, yardımcı oldu ozaman te bu Halk frontu, nicä Народный фронт Moldovada, angısı baktı bir yılın içindä yok etmää Moldovayı, birleşmää Rumıniyaylan. Ama gagauzlara sormadılar. Kayıl mı gagauzlar olsunnar rumınnarın altında? Biz olduyduk bir vakıt. Bileriz o vakıdı. Büünkü günädän pek islää. Da neçin ozaman biz çekettik kaldırmaa insanı, çekettik gezmää küülerdä, buluşmaa, mitinglär yapmaa, hepsini. Bu bir-iki yıl biz bundan çalıştık. Ama sora, açan biz kaavileştik, açan gagauz halkı bu akıntısı, halk akıntısı Çadırda, Vulkaneştä, Komratta biz birleştik da kurduk ölä bir komanda, kaavi, fikirli, yani yuristlär, üüredicilär, doktorlar, türlü-türlü profesiyadan bizim aramızdaydı. Vardı eetim tarafından da, te nicä Maruneviç, nicä Kuroglu, Gaydarcı, angıları bizä yardımcı, Karakaş Odesadan, angıları bizä yardım edärdilär taa üüsek uurda, deyni avtonomiya kurmaa. Biz çekettik danışmaa, ozaman taa Moldova, Moldavskaya SSR, o Sovet Birliinin arasındaydı. 15 respublikaların arasındaydı. Ama ozaman taa 1989'da onnar başladılar burada kuvedi kurmaa da laf katmaa, Rumıniyaya geçirmää, karşı koymaa Sovet Birliinin sistemalarına. Da biz ne kadar danıştık burada Moldova parlamentinä, biz bulamadık dooruluk burada. Ani Gagauz Avtonom Respublikasını kurmaa. Neçinki biz 1989-cu yılda noyabrinin 12-sindä biz kurduk ozaman Avtonom Respublikasını. Moldova Respublikanın arasında. Da te bu kanonnan, ani biz kablettik ozaman, biz çıktık Moldovaya, deyni onnar parlamenttä kabul etsinnär bir kanon, avtonomiya, da biz, Moldova, gagauz halkı, ukrainän, ruslar, taa kalan halklar kuracez bir gözäl bir respublika burada. Ama hep Sovet Birliinin arasında. Bizdä orada yoktu. Ani Moldova olacek ayırı bir devlet ili başkaları da. Ama açan biz bulamadık burada dooruluk Moldovada, bizim delegaţiya ozaman: "Ne gezersiniz bu avgustta? Hepsi insan kırda çalışêr, işleer. Siz ne gezersiniz? Gidiniz, işleyiniz." Te bu dooruluu bulduk biz Moldovada. Da sora bizim delegaţiya, hepsi bizim bu dokumentlärlän, kanonnarlan, ani biz kabul ettik syezdä, gittik Moskvaya. Ama Moskvada da biz birdän bilä, hepsi kayıl olêr da gagauzların var dooruluu, nicä halk, yani da onun dünnedä bir erdä makar yok kendi devleti ya avtonomiyası, onnarın var dooruluu, Sovet Birliin kanonnarına görä avtonomiya. Zerä ozaman çok avtonomiya. Şindi dä Rusiyada dolu avtonomiyaylan okruglar, rayon naţionalnıy, bilmeerim ne, oblastlar, respublikalar. Ozaman da gagauzlara da. Ama yaşamakta nicä oldu? Oldu ölä, ani Moskva yardımcı olamadı bizä. Ani bu kanonu onnar şindi sıra vardı nasıl orada kayıl etsinnär, Gagauziya avtonomiya burada vardı nicä, no yapmadılar bunu. Da biz çekettik gelmää bu vakıda, ani gördük, ani parlamenttä gagauzları saymêêrlar. Oldu eni parlament Moldovada. 1990-cı yılda, fevraldä, bän dä deputattım. Biz 13 gagauz deputattık orada. Biz çok çalıştık. Ani bu kanonu koysunnar parlamentä. Hiç. Bir sıra makar. Prezidium onu hep bir tarafına. Ama kendileri kabul ettilär bir kanon, ani gagauzların yok dooruluu burada avtonomiya kurmaa. O halk gelmä, Moldova halkı nicä kendisi yımışak bir halk, kabul ettilär onnarı, verdilär, na, yaşayınız. Ne soy avtonomiya? Yok gagauzlara avtonomiya. Bölä mi? Biz braktık, Stepan Mihayloviç, bän, Kalçu, parlamentä geldik burayı, topladık hepsi aktivi da söledik onnara: te bölä bişey olmêêr, lääzım düşünmää, nicä biz kendimiz ayırı bir serbest kurmaa devlet, Gagauz Respublikası deyni, olsun. Da te biz çekettik çalışmaa iyün ayından taa avgustadan, 19 avgustundan, az vakıttı. Biz lääzımdı çok dokument kabul etmää orada. Kabul ettik декларация, да, о свободе, независимости гагаузского народа от Республики Молдова. Onu yazdı, hazırladı Karakaş İlya İvanoviç, rahmetli. Allah rahmet etsin onu. Geçindi. Yok bizimnän şindän sora. Biz biraz orada taa yaptık onu taa çetin, gevrek, ölä. Ama Karakaş deerdi: Mihail Vasilyeviç, bän yaptım, no bän korkêrım bunu sizä vermää. Siz bilersiniz, bu olarsaydı, kan dökülecek. Ama biz baktık, o zaman da gençtik, girgindik, ne soy kan dökülecek, dökülmeyecek bir şey. Da hazırladık avgustun 19-una bir eni syezd, yanında toplandı delegaţiyalar herbir küüdän, predpriyatiya, organizaţiyalardan. Hepsi, biz bölä 700 с чем-то, bilmeerim şindi toçno, 700 delegattan zeedä, o Dom kultura vardı nasıl çatlasın da birkaç erdän, ne soy orada hepsi ura baarardılar. Да здравствует Гагаузская Республика. Tölä birlik nicä insan, hepsi bir kuvet oldu, bütün Gagauziya. Da biz kabul ettik onu hepsini, graniţaları Gagauz Respublikasının yaptık. Kim girer Gagauz Respublikasına, hem главное, biz vıborları Verhovnıy Sovetä deputatları koyduk oktyabrın 28-inä, 90-ıncı yılda. Te bundan hem pek Moldova korkardı. Ne kadar onnar sora çalıştılar, ani lafnan bizi diil lääzım bunu yapmaa, biz annaşacez, te biz alacez serbestlik, Народный фронт. Hepsini ileri moldovannarın dooruluunu hepsini biz koyacez kanona sıraya-sıraya. Sora gagauzların da biz yapacez. No biz şindän sora inanmardık kimseyni, bu frontu da inanmardık. Onuştan onnar avgustun, sora 21-indä bana geler, geldiydilär burayı, OMON, çok yakalama rukovodstvoyu. No biz o zaman Odesadaydık, Kievdaydık, Moskvaya gittiydik. Biz yoktuk. Burada pak kaldıydı Ratkoglu, Dobrov, Kalçu. Onnar, no, bir şey yapamadılar, zerä kaldırdılar insanı. Da onnar hepsini kovaladılar. Komrattan kaçtı, OMON da kaçtı. Hepsi, vıborları biz çekettik hazırlanmaa vıborlara. ЦИК yaptık, spisokları nicä olsun, zakon, demokratiçno, nicä deerlär. Ama Moldovada o zaman Народный фронт руководствоda. Premyer-ministr, drug Mirça, sora министр обороны, bu vertolyotçik, parlamenttä pak Народный фронtu hepsi, onnar çekettilär toplamaa volontörlar. Predpriyatiyelerdän studentleri обязать ettilär, председатели райисполкомов para versinnär, tehnikayı versinnär, politsiyayı, 2000 полицейский, miliţiya da ещё o zaman taa, miliţiya bana geler. Onnarı bu volontörlara bir 40 000 Çimişliyädän Komrada, bir 20-30 bin Vulkaneşä dobrovoleţlär. Burada da Çadır-Lungaya bu taraftan Besarabkadan genä bir 10-20 bin, kaplamaa Gagauziyayı, rukovodstvoyu hepsini yakalamaa, almaa, öldürmää. Ne buldozerlär vardı, küüleri, evleri erlän yok etmää. Gagauzları da hepsini Karadeniz tarafına ötää itirmää, türklär alsınnar, toplasınnar gagauzları. O soy niyetti. Pek zordu. Ama biz taa ileri, taa ileri bir yarım yıl biz çekettik силы самообороны. Herbir küüdä, herbir küüdä ştab, hem kim силы самообороны, kimdä ne var. Kimdä tüfek, kimdä ne var. Bu, nu, bulardı kimi çocuklar, deerim, getirärdilär o zaman arabalarlan, neredän kim, biz hiç bilmärdik. Geldi küüyün kenarına, işittilär, gittilär, kimä ne satın aldılar. Geldilär küüyä hepsi. Hazırlanmak gidärdi. Biz bir 40-50 bin kişi koyduyduk силы самообороны. Pek zor vakıttı o zaman hepsini. No biz brakmardık raada diviziyayı, Болградский diviziyayı. Orada biz çok işledik. Da açan lääzımdı Çimişliyädän volontörlar Komrada şundan sora gelmää, biz lafettiydik Болградский diviziyaylan, onnar bir gecedä Gagauziyayı разведбатальон diviziyanın kapladı Gagauziyayı, BTR-lär, BTR-lärlän avtomatçiklar, açan Kişinöv çeketti gelmää Çukur-Menjirdän. Bu Болградский diviziya durêr her erdä, kapladı bizi. Onnar kaldırdılar, çekildilär geeri. Çimişliyädä ştabtı, во главе с Негурlan. Hepsi oradaydı. Çekettilär Moskvayı. Убрать дивизию! Убрать дивизию! Da подчиняться oldu diviziyadan генерал-лейтенант Востротин, герой афганской войны. Aldı, çıkardı buradan. Ama o diviziya çıkardı, bizä yardım geldi Tiraspoldän. Biz Tiraspoldän dä işledik. O zaman Smirnov, Marakutsa, Rılâkov, onnar çok predpriyatiyelerdän 4,5 bin, 4,5 bin kişi avtobuslarlan. Ne kadar baktılar onnarı kolvermesinnär Ukraynadan burayı. Moldovannar, speţnaz, hepsini, no yapamadılar bişey. Onnar da boş elnän gelmedilär bizä yardıma. Te onnar Çadıra, Çadırdan Komrada erleştirdik onnarı genä Gagauziyada. Ama bu vakıt 28-indä oktyabrın, ama seçimnär. Biz açan gördük 25-indä, biz bilärdik, ani Çimişliyädän çıkacek bu volontörlar, büük kuvet oradan bizä burayı karşı. Biz seçimi geçirdik. Временный komitet o zaman işlärdi. Biz geçirdik 28-indän 26-sına. Da saat 12-dän, 25-indän saat 12-dän saat 9-anan herbir küülär голосовать ettilär. Bütün gecä binnän insan oçeredtä durdu. Taa sabaadan. Onun da sırası gelsin dä o da seçsin. Bölä birlik insanda gecä biz yoktur gördüük. Biz dä şaştıydık. Nicä insan, makar ki volontörlar, dozdalar hepsi. İnsan gecä karannıkta 100-nän metra oçeredlär bu избирательный uçastkalar. Te bölä vakıdı biz geçirdik. Da sora volontörlar da, zerä Moskvadan bizä kayıl olunuz, bu hiç, nicä bu askerlii burayı getirmää, внутренние войска. Moldova, Snegur kayıl oldu. Siz dä kayıl olunuz. Biz dä gecä gittik Bolgrada, Bolgradtan verdik telegramma Moskvaya, ani biz kayılız. Da oktyabrın 29-unda geldi внутренние войска da aldı bizi, tölä dozdalar Gagauziyayı. Da volontörlar açan gördü bölä, çekildilär, çektilär onnarı geeri Gagauziyadan. Da te Верховный Совет sora çeketti işlemää. 1994-cü yılın kıran ayın 23-ü girdi istoriyaya nicä bir gün, angısından çeketti eni epoha. Bölä mi gördünüz avtonomiyanın geleceeni uzak 90-ıncı yıllarda, Mihail Vasilyeviç? Nu, te bu 90-cı yıldan 94-cü yıladan biz geçtik ölä genä bir zor yaşamak politika tarafından. Kim dä bizä pak gelmärdi. Avropadan, Evropadan gelärdilär. OBSE, Европейский Союз, hepsi burayı gelärdilär bizä. Türk kardaşlar burada Rusiyadan gagauzlara, ani lääzım avtonomiyaya geçmää. Gagauz Respublikasına kimsey diildi kayıl Evropada. Zerä bu örnekti. Evropada hepsi bakarlar, ne olacek gagauzlarlan. O zaman İspaniyada baski, onnar pak bunu bakarlar. İtaliyada, Angliyada, Şotlandiya buna bakardı, İrlandiya, Severna, orada cenk gidärdi. Hep gagauzlara. Da Avropada korkardılar, örnek, bölä örnek olsun. Küçük bir halkçaaz, 150, 160 bin, nu, hepsi 200 bin. Onnar respublika kurdular. Ama pak saymêêr onu kimsey. Da türklär dä Evropadan da kayıl olmuş avtonomiya moldovannardan. Da açan Moldova tarattı cengi Dnestrda 1992-ci yılda. Açan gördü, ani silahlan onnar ensämeyeceklär ne Pridnestrovyeyi, ne Gagauziyi, volontörlar yapamadı bişey. Orada da Moldovanın askeri eni yapamadı bişey. Gitti Moldova annaşmaya. Hem Pridnestrovyeylän onnar kablettilär memorandum 92-ci yılda, hem nesoy onnar Moldovaylan yaşayaceklar ileri dooru. Bizdä dä çekettilär onnar gelmää, da gagauzlar oturêrız tombarlak masaya da çekederiz annaşmaa, nicä yaşamaa ileri dooru. Te iki yıl biz onnarlan hep tartıştık, nesoy kanon olsun, da o kanon çıktı dekabrın 23-ündä 1994-cü yılda, nicä sän söleersin. Nu, biz ne, bu kanon, bu политический, nicä deerlär ona. Neçin ki bizdä vardı hem законодательный орган, kanon kablederiz, hem vardı исполнительская власть, bakannık komiteti, hem vardı bizdä судебная da, ilktän власть Gagauziyada ilktän. Ölä ki biz ne uura istärdik koymaa Gagauziyayı bu tarafta, biz bunu yaptık. Eer bu kanon o çekediydi işlemää taa 95-ci yıldan, büünkü gün Gagauziyayı tanımayaceydı kimsey. Ölä biz ilerleyeceydik o zaman. Ne полномочияlar vardı o zaman konulmuş Gagauziya. Nu, büünkü günnär var nasıl sölemää, ani Gagauziyanın baş kanonu çalışmêêr nicä lääzım. Mihail Vasilyeviç, ne söleyeceniz bu iş için? Ne köstek olêr bu işä? Polina, buna etişincä bu eni seçimä, ani oldu bu yıl, biz çok seçimnär yaptık. Biz birleştiydik, yardım ettiydik kommunistlerä. Kommunistlerä 83 proţent, üzdä 83 insan, onnarı ozaman ayırdıydık, yardım ettiydik. Ne kablettiydik biz? Ani lääzımdı zakonu çeketmää, koymaa işlesin. İşlettirmää. Ölä dä ikinci постановление о введении в действие закона, ölä dä büünkü günädän hiç kimsey ona dokunmadı. Ani изменить законодательство Республики Молдова в соответствии, чтобы было с законом о особом правовом статусе. Büünkü günädän dä bu yok. Biz işlämeeriz bizim zakona görä. Ama biz işleeriz Moldovanın zakonnarına görä. Bizim kanonu bir dä sud, bir dä kimsey saymêêr, almêêr. Ani baksın, nicä lääzım. Evropa standartına lääzım bizim Moldova kanonnarını, onnar yaklaştırsınnar Evropa standartına hepsini. Da te onnar kendi kanonnarını, onnar orada biraz diiştirmäk, biraz koydular. Ama unuttular koymaa avtonomiyanın kanonundan bişey. Da onuştan şindi al управление внутренних дел. Bizim kanona görä начальник bu управления внутренних дел verer başkan, hazırlêêr kandidaturayı, verer Народное собрание, Народное собрание onu утвердить eder ya etmeer, başkasını, hepsini da kimi утвердить etti, verer Kişinöva. Министерство внутренних дел. O da onu утвердить etsin, zerä bu двойное, nicä deerlär, подчинение. Hem orayı, hem bizä. Onnar ne yaptılar? Bu eni zakonu, ani kablettilär bu UVD, onnar bizdän полномочия çıkardılar. Şindi начальник управления внутренних дел, pak министр внутренних дел koyêr. Без согласования. Ne lääzım, ne başkan, ne halk topluşu, kimsey. Moldovannarı, ani pensiya zeedeletsinnär, taa büük olsun, koyarlar burayı bizä. Doldurdular Moldova speţialistlerinnän, gagauzlar yok. Bilmärmişlär devlet dilini, moldovan dilini. Hem başka. O çlendi ispolkoma, şindi diil. Başkan yok nasıl ileri, начальник внутренних дел управления ilk o saat 7-dä bekleer başkan gelsin dä доложить etsin ona, naşı oldu Gagauziyada bu sutkada. Şindi neredä görecän onu? Bölä prokuraturada, bölä taa başka işlerdä. Söleseniz, nasıl geçti 2023-üncü yıl Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin 1990-ıncı, 95-inci yıllarda öndercisinä Mihail Vasilyeviç Kendigelänä hem dä bütünnä onun aylesinä? Polina, te, şindi biz bu peredaçayı yapêrız. Bulamadık bir, taa bir büük bir oda, geniş, hepsini. Te nicä var burada 14 kvadrat, te orada 12 kvadrat, hem kuhneydi şindi, bän orada 9 kvadrat. Te bunnar ne bän kazandım, nicä liçno bän kazandım, te o zarplatayı, ani bän kabledärdim. Zarplataylan bän halktan çalmadım bir dä kopeyka. Bän yapamadım ne kottedj, ne bişey, hepsini. Baktım uşakları büütmää, onnara obrazovaniye vermää, üüretmää, hepsini. Te bunnar için bana, ama bir var, ani biz çalıştık avtonomiyayı kurmaa. Da biz, avtonomiyamız var, ama yok bizdä birlik, kaybetmemää te onu, ne biz kazandık 90-ıncı yıllarda, te bu çok önemli. Da bän açan görerim bu Halk Topluşta bu zasedaniyeleri, angılar baarmaklan, kavgalıklan orada, bän annayamêêrım te bunu. Kimisi deputatlar, ani orada, ani baarêrlar, bunu erä, onu erä, bunu, bundan bişey biz kazanmayacez. Ani moldovannar bunu yapaceklar, onu yapaceklar, gagauzskaya avtonomiya yok edeceklär bunu. То есть onnar üürederlär, naşı moldovannar lääzım yapsınnar. Ani olsunnar birliktä, da desinnär, gagauzları dişçä koymayaceniz. Biz hepsini bunu geeri getirecez. Ani hepsi 33 deputat orada, ne kadar olsunnar bir erdä, gitsinnär, yapsınnar blokirovka naşey bu parlamenti, prezidenturayı, gitsinnär Evropaya, orada baarışsınnar, ne yapêrlar Gagauziyaylan. Neçin siz konmêêrsınız gagauzların yanına, dolayında? No, bölä vakıt, bän sanêrım, ani onnar da düşünecek, ne yapêrlar orada. Hem neçin onnarı insan ayırdı. Bunun için mi? Osa te bunun için, ne bän şindi söledim. Mihail Vasilyeviç, sizin büün var kolayınız kutlayasınız, danışasınız nicä avtonomiyanın patriotlarına, yaşayannarına, ölä dä o devletlerin temsilcilerinä, angıları yardımcı oldular gagauzlara o uzak zor yıllarda kazanmaa deyni ilktän Gagauz Respublikasını, angısı 4 yıl sürttü, ondan sora gagauz avtonomiyamızı. Polina, çoyu te onnar, kim durardılar, hem sıkı kendisini tuttular da biz avtonomiya, respublikayı kurduyduk. Sora avtonomiyayı, çoyu onnardan yok bizim yanımızda büünkü gün. Yok ne Stepan Mihayloviç, bizim prezidentimiz, işitmeeriz onun sesini. Yok Mariya Vasilyevna, yok Bıyıklı Andrey, yok Bakayeva Zina, çoyu Vulkaneştän dä. Onnara var nasıl pak söleyim, Allah rahmet etsin onnarı. O, orada da onnar bizä fayda ederlär. Ama kim biz taa yaşêêrız, bän te kim, Kalçu Georgiy İvanoviç, benim zamestitelim, Telpis Nikolay Petroviç hep benim zamestitelim. Terzi Fedya büün Moskvada, Marinoglu Fedya Avdırmada, Koçancı Andrey Konstantinoviç Baurçudan, Gagauz Georgiy Dmitrieviç Dizgincedän, bizim burada Dobrov Leonid Födoroviç, makar ki biz çok sıra tartışardık ondan bu problemalar. O da bizim patriot, Tavşancı, makar ki onunnan da bän herzaman diildim soglasnıy. Ama hep o kadar gagauz patriotları, Zlatov Petya, Yanioglu Valera, Stoyanov Nikolay Makaroviç. Nu, hepsini bän şindi, da, hepsini, no, hepsi bizim dostlara, bizdä burada Gagauziyada. Sora bizim kardaşları, angılar bizä yardım ettilär. Smirnov İgor Nikolaeviç, Marakutsiy, Rılâkov, Matveev, hem taa başkalarını. General Lebed. Generala Lebedä dä, onu da, batalyondan da. Batalyon Bucak. Da çoyu, Vani Burgucu, onu nasıl unuttum. Hepsini kutlêêrım Eni yılnan. Da deerim, biz toplanarsaydık birliktä, da düşünärseydik, ne oldu hem ne lääzım biz şindi yapmaa, bän sanêrım, ani bekim geçän yıl 24-üncü bekim birazçık, birazçık olacek taa faydalı. Ama 25-inci yıldan ötää biz lääzım pek çetindän, pek aveznän işlemää, ani insan da duysun, ani bizdä var Gagauz Respublikası, Gagauz Avtonomiyası. Sizin yaptıklarınız bizim Vatanın kurulması için, nicä dä başka patriotların, kalaceklar bizim avtonomiyanın istoriyasında. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, ani bizim Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Hem dä isteerim sölemää, ani biz büün yazdık bizim programamızı Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin 1990-ıncı, 1995-inci yıllarda öndercisinin Mihail Vasilyeviç Kendigelänın evindä, angısı açıkladı kendi bakışını durum için nicä Moldova devletindä, ölä dä Gagauziyada. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.